Prezidente Repúblika hala'o vizita ba ema ho defisiénsia ne'ebé hala'o servisu karpinteiru nian iha ofisina Francisco Aileu. Kinta ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho ekipa hala'o vizita ba ema ho kondisaun defisiénsia sira ne'ebé servisu iha ofisina Francisco, hodi haree sasán ne'ebé sira prodús, hanesan meza, kadeira, armáriu, fatin tunu-na'an, fogaun rai no seluk tan. Ramos Horta hatete sasán hirak-ne'e iha kualidade di'ak, nune'e Prezidénsia Repúblika promete iha futuru sei sosa sasán balun iha ofisina ne'e hodi tau ba uma dignu ne'ebé Prezidénsia Repúblika konstrui ba ema vulneravel sira. Ho alin sira ne'ebé ho defisiénsia, maibé bele iha defisiénsia ruma, maibé haree took servisu be sira halo ne'e kualidade loos. Ha'u parabéns, obrigadu ba sira. I tanba Prezidénsia halo uma ba populasaun kiak sempre halo kompletu. Kama, meza, kadeira, armáriu iha dapur nian, hanesan be halo kioske ba família ne'e. Entaun bele mai enkomenda iha ne'e para ajuda sira. Tantu em vez de sosa iha loja, mai iha ne'e. Diretora Klínika Uma Ita Nian Aileu, Guida Xavier Pereira, ne'ebé mak jere ofisina Francisco ne'e, agradese ba Xefe Estadu tanba hakarak sosa sasán hirak ne'ebé sira prodús. Ami kontente, ohin mós rona husi Señór Prezidente iha planu ona katak dehan ba uma naroman ba povu ne'ebé maka governu atu prepara ba ita-nia maluk sira. Koko atu hameno mós husi maluk Francisco ofisina sira atu prepara hanesan paket meza, hanesan kadeira ho meza ne'ebé maka atu prepara ba uma ne'ebé maka husi governu atu prepara ba maluk vulneravel sira. Ne'ebé ami dala ida tan kontente, ami maluk sira mós kontente, sira sei prepara halo kapás no kualidade liután, liu ba maluk sira ne'ebé maka presiza tebes. Ofisina Francisco ne'ebé tutela iha Klínika Uma Ita Nian Aileu ne'e, harii husi Madre Maryknoll sira husi Nova Iorke iha tinan 1997, no daudaun ne'e traballadór sira ne'ebé servisu iha ofisina ne'e hamutuk na'in hitu. Iha vizita ne'e Ramos Horta mós entrega nesesidade bázika balun ba traballadór sira iha ofisina Francisco ne'e. Ekipa kobertura, GMN.